chini anu mujulu ki wakatuluka kutowa apana mujulu bena bala bakatuchika maba kuyanu witaba Moizu wetu wakututwisha mulaivade bena mashumu babala kabake zaberta wa makombwani bakalukila kumyabu kubyanza kutuka bali makombu bakala makombu banshi makombu kwanda muganyo kama babu wao jinyaka wambosa wakamina ya palo mambo jilonu jalelu Yesu amina kukulanda bweba jilonu jalelu Yesu amina bumkumba bweba chuba chukutambachi chietelelu mubatamba fumu wanyelelele hallelujah sabi wa mojo. Venez voir celui qui a apprécié Salomon. Mumukanda muvuma batubakula bwanu bwenda. Prophète ya kala kala yakula bwanu bwenda. Ancien Testament et Nouveau Testament yakula bwanu bwenda. Le Nouveau Michel bakenda ba batubakula bwanu bwenda mumisam. Na sabatel fe mukenja batubakula bwanu bwenda. Merci Sedeka mukala na Salema zangwani. Fumukwena tatuto kwena na shamama we. Anu wawa wale jini wuli mubatamba zangwani. Walu zambi yonse itu yaja itu yangama imaweja wani. Zambi ya pamulo bapa ilonda ni bakashi babenda. Kajinga mbilayi Uzambi kujukweni mababu Kajumujini mbewu Wachishina zambi wakwele la chumu la chamula jila zambi wa mujuru Napoleon wakatumba Socrate kutumba Hitler Adolphe kutumba Jean-Paul Sartre kutumba Buddha wakatumbe Mawame kutumba Nagila mukutumba kwa Bakajimona ni wobu kindekelu Mukutumba kwa Bakajimona batamba bako Kajijibi la lufu za duwani Hallelujah Mukutunda bajitunda Atujitwakula Balumana magana bilamba lamba Atujitwambala Gayandamba shala luwishi Malukila kuluwishi mwakukumba shawo umukundo Ujuwamba ni ujuluwishi Wewe na uhinga na kuluwishi Udiwamba ni ujibulaba Wewe na uhinga na kubulaba Udisonga ni mamukwa Bijumuma kunyasa tulibisa tumambuwani Wakakula wambale Injini makanda munga mwanyina Akula mtepelu Munga mwanjitu kujuma maweja wani Kula kumwibaka Ani mama tukwasa tu Jehova Kuba ujina kwa mbali Injini makanda munga mwanyene Akufa mujitu kujumwehe Kubika ni mama tukwasa Mon Dieu a créé les gens de ce monde ont inventé Mon Jésus a créé les gens de ce monde ont imité Or quand on parle de l'invention c'est-à-dire il y a une inspiration Et chaque inspiration tire sa source à quelque part Bon Jésus je t'appelle la source de l'intelligence qui amène à l'invention Buku yuwenza mushipa Matu kama kumakweza maswa wala mwabilai Buku yuwenza kanyuzi Matu kama kumakweza sea wala mwabilai Buku yuwenza nyunito Matu kama kumakweza kongwelo weza wala Buku yumufuka muntu Kama kubaita initiative ya kweza roboto Ujinga yeba Fumu wanye lelelele Sabi wa majuru Sabi wa majuru Esko kukome kama wako Bika shireke la hasha Bika Misambwe tulitimbe Kayena ya chanale Misambwe Kwa moyo wa chendele Maisha tulituisha Kayena ya chanale Amaishara Kwa moyo wa chendele Kula kwa matu komsumudi sambila Kakwena kwa chananana Kumikuna kutukutu bandeku Kwa moyo wa chendele Chintu chia shanzambi Kacha kichi ya chanana to Yenze di vyema vyangu sebi Kwa moyo wa chendele Kafuwane Wole la chanze ujiwanga bunuano babeji Wole la chanze ujimangi kashikisha nyota Ujinga yeba
mulongo ukaba mukwata bya munga senda wani kuma kubikiji ukalenga jingenda jila mwaji kumwanyelele ana betu jingi mazambi undi chinasha mwaji kumona nitumisha zambi undi chinasha mwaji kumona nazozo ba transport nazo madama ngengenge nazo ka transport nazo madama luku haute tension natikala komona zambi te zambi ni mutoka zambi ni mufika zambi ni chitoka toka zambi ni sekimwabi. Je ne sais pas si c'est un pygmée, mais je m'en fous. Tu m'as compris d'abord. On a mangé un zambi wano. Chumumanya makanga atuzagani mema wenza yeah power chana mwandu chakwima kwa kula bambu tema mujulu fumuwanelele bena mangambi manina kudu muchubonga chizambi wani yepwaji shinga jabu njakuwa mula bana bema munjula bani babalesha butumbi wachitu wachi zangoni babalobesha ni bitu wababutu wezangoni muganda uchiwa mbele biti ni jambu luishakai wakupenda bitu ni kutumbi pabulo baba kachikunda kelu kushimisha musuka weba kachikunda kelu kupagila moyo wachendelelaga tazami wanyo kalenga wani umuwani acha kini jambi la mambo zambi wanyo umuwabanjele ukalenga ujini mesu kujini wakaliyo kijila duweke la munda zambi wanyo umuwabanjele ukalenga ujini mesu kutaya kimba wanaweza kutaya kimba libanjelo papa. Très bien. Vous changez. Non, on va changer le micro. Micro. Oh, quelle prestation. Oh là là. Good job, Delphin Mukendi. C'est là.